Талғар жоғары медициналық колледжінің білім алушылары 115 M11 оқуға құштар колледж жобасы аясында таңдап алған тақырыбымыз ақында жырлаған туған өлке. Мұқағали Мақатаев елім барда. Не сыйлайды, не береді келер күн. Не де болса, тірі тұрсам, көрермін. Жередегі құлынымын мен елдің, көгендегі қозысымын мен елдің. Не сыйласын, несін берсін ел маған. Тұрсақ екен, елімді аман, менді аман. Таулар менің таусылмайтын бақытым, алырысым, ұланға еркең далам. Не істемекпін, алтын гауһар жақұтты, оларды іздеп, өткізбеспін уақытты. Мен бақытсыз бола қойман сірәда туған елім, болса екен бақытты. Дәнеңе де сыйламасын келер күн, сый көрмей-ақ суалармын, сөнермін. Туған елім тұғырында тұрса екен, әрі қарай, әрі қарай. Ойынша адам баласы үшін туған өлкесінен артық еш нәрсе жоқ. Себебі мен түгілі аялаған анамыз, қолпаштаған әкеміз, туған туыс жора жолдастың кіндігінен қан тамған туып өскен жеріміз. Қасиетті осы жерде білім нәрімен сусындаған мектебім, балалық шағым өтіп жатқан ауылым бар. Егер менен сияған не үшін туған өлкен қымбат деп сұраса, Мұқағали атамыз айтқандай, күні мен түнін сыбырлаған жандығына дейін сүйемін деп айтты. Туған жердің қармызы, ызғарын мен жуындар. Туған жердің балқызы, бұрынның мен буындыр. Туған жердің бұлағы, толқының мен ат мені. Туған жердің жыланы, шырпылдатып шақ мені. Туған жердің шеңгелі, тырна аямай бетімді. Туған жердің желдері, аузыма құй өтімді. Туған жердің донызы, құрсағымды жарып кеп. Туған жердің қонызы, домалатып алып кеп. Туған жердің қасқыры, кемір ақын сүйегін. Туған жердің тасқыры, сені осылай сүйемін. Шәркен.